Rohingya Muslim TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura duniyar kuna kuna Rohingya baf bái ma boin ókkol zedún asé, 50 lak Rohingya baf bái ma boin bekkúnor zassai beca beci salam ar tahiyar sáte aijja ekkán zoruri mouzu hísabe part 81 nombor topik óilde Arkanor mani azadi hárai félaiye de 237 bosóror gulamir din. Arkan azad decótti gulam decór mazé tobdil óiye de din ibá. Hala din, Rohingya koumor bodnosibir din, gura Arkanor manúic ókkol bekkúnor bodnosibir din, ibár uore mouzu. Arkan Fallen Day, 237th Slavery Year. Slavery year mane gulamir bosór eriya. Te 237 bosór foijjonto añárar Arkan mokbuza elaka hísabe táiyore ehóno gulamiyotor mazé, ar zonor dohólor mazé mokbuza dec hísabe asé. Ei din ibár sombonde kissú hotá Rohingya koumor ehón zorurot asé de tolla añí 81 nombor ibá pec gorir part. Añí de 81 nombor, 2 nombor, 3 nombor in Borma, English ba Banglat hoibolla plan goijjílam, kintu yián koumore fúnon dorhar de tolla buli añí aijjar mouzu ibáre de asé iyór mazé pec gorir. Añáratte aijja fura Rohingya zati hísabe 50 lak zin zeçé ze durot asé, sira sitta dec bidecót asé, decór bútore. Ar cúdu Rohingya no bolke Arkanot zetuwá zati asé, in bekkúnolla uggúa beca beci hala din, bodkismotor din, bodnosibor din, añárar kual furi giyé de din, ibá zibá niki yar 237 bosór age azad hudmuktar badcáhi hukumotor Arkan sorzomin Borma zalem hukumot, ettót Bormar zalem badcár hátor mazé tará aiyóre hámla goríyore Arkanore dohól gorí félail. Te hísabe, hotá hísabe añára 1784 Disembaror 31 tarík hísabe zodi dokument leká táileyó, kiyólla 31 tarík ibá bosóror céc din de tolla buli, bout zone daste 1785 ottú loti gulamir dinore mane dokument gorí raikké de asé. Te asolor mazé yián ekkán beci boro hala din Rohingya koumolla de Arkanor maincólla. Iín añáratte yad rakón forede, añáratte zikriyat hísabe mocuwara gorón forede, báfon forede din ibá. Te tolla buli báiyain ókkol, añáratte daste ekkána báfi soón sa. Añára ze uggúa azad hudmuktar koum hísabe baizzotor uore nizor zominor mazé nize táki, añárar nasle oulador ze aslaf ókkol, baf dada silsilawar Arkanor mazé táki aiccíl, yián añára azadoti añára keéngorí gulam ói gelam boi. Aijja añárar ei durdoca hálot keén endilla óilo, yián uore kissú daste hotá hoibolla buli añí sair. Te báiyain ókkol, Arkanor zomin, yián Arkanor manúicor. Arkanor zomin yiánor hókdar Arkanor manúicor. Te Arkanor manúicor bútore ek nombor óilde ki, dui nombor, tin nombor, sair nombor, háñt manctúa zati asé. Dórmo yó sairgúa manctúa asé Arkanor sorzominor mazé. Asól duwá zati daste eçe tariki makamor mazé tariki kirdar adai gorí aiccé. Eçe uggúa óilde ki Mog, ar uggúa óilde Rohingya. Mog ar de Rohingya zetodin tará ekzon arekzonore izzot ehtaram gorí, mili zuli, adal, masabat, iín loiyóre aiccíl, etodin foijjonto Arkanor mazé kúcháli aiccíl. Arkanor ahéri raza, Maharaza Tamada zibá accíl, íbar hátor mazé Arkanoré Bormar zibá raza ettót accíl, íbaré Maung Waing buli hoó, Board of Maung Waing ó hoó, ar tarikor mazé Board of Rai hoó. Íbaye 30,000 fóuj diyóre íbar fore Arkanoré hámla goríyoré Húnhar daste zulum ottasar adde nasal kucir goríyoré Arkanoré zobordosti Bormaye kobza gorí félaiye. Te ehón ei din lóti Arkanor sorzomin nizor azadi adde hudmuktari háraiyóre foror hátot, zalemor hátot, kabezor hátot, uggwá koloni hísabe ekkán dec gulamit fori giyói. Tariki pasmonzor loiyóre ei dinor sombonde hotá hoilé beci lamba. Hotá zoldi goríyoré hoiyóre kessú 10-20 minitot furai no faribó. Etolla baccát hoitó saidde ki buli hoilé, ei din daste añárar azadi hótom óiye de din, yar age lóti zibá niki jarehana hámla goríyoré Bormar 30,000 fouje daste Arkanor sorzominor uore ze zulum setom, ze ottasar, ze kotol garot, ze nosol kuci goijjé, iín tarikor mazé leká asé. Bela imtiyaz, nosol, mozahab forók no goríyoré tokriban 5 lak manúicoré ítara kotole am goijjé. 40-45 házar manúicoré bondi goríyoré, zetará niki elóm wala accíl, hunor wala accíl, akol wala accíl, ítararé dóriyoré koidi hísabe Bormar mazé niyé goi. Ar daste zibá niki Mogor Mohamoni Fara hoó de íba, tará zibá niki mufti accíl, íbayó daste ódode Bormaye Mandilir mazé niyé goi. Beca beci fara ar daste zedún niki talimator zaga accíl, laibreri accíl, aró aham aham mokam ókkol accíl, hás goríyoré rajdháni peles gór ziyán accíl, yíanoré ítara báñgi diyé, borbad gorí félaiye. Te baharhal borbadir hotá to hoi céc no óibo, kintu Arkan Bormar hátor mazé bondi óiyore mokbuza elaka hísabe ói giyé. Te yián tarikor mazé juzuwi tor uore añára zodi Rohingya nozoriya loi, Rohingya nukta loi zodi añára yiánoré todarak goillé, tojziya goillé, añára faidde ki buli hoilé, yián ónor fisé, Arkanor azadi háranor fisé, Arkan gulam ónor fisé har hát asé. Yiánor añára sailé faidde ki buli hoilé, yián Mogor zoriya óiye, Moge goijjé de yián. Etolla tariki tor uore mujorem Arkanor goddar hísabe Mogor nam dóra za. Ettór mazé, zettór mazé Arkanor mazé Rohingya de Mog miliyóre decóre cácon goré de ottór mazé ítara kissú Bormar fokkófata de dórmiyo tarár Buddhismor uore sinta gorí, ei ze Arkanor parliamentor zibá prodán accíl, íbar fua Ngatar Dhenge aró duwa manúic loi zaiyóre Bormat ére daste Bormar razare hoódde ki buli hoilé, ehón Arkanor mazé Musolman hoódde ítarar beca beci daste pawar beci ói giyói, tará ehón beca beci hókumotor mazé dohól andazi óiyore daste zaga ókkol loi félaiye. Ehón endilla zodi tákile ankorib daste Arkan ekkán Musolmanor dec ói zai fare. Onti Mogor ókkolor, Musolman ókkolor hámlaró beca beci acónka asé. Te ei hísabe ehón daste beca beci nattefaki gosoror mazé, pelesor mazé soler, Rohingya de Mogor, ar endilla Mogor montri ókkolor bútore zaste post loiyóre harahari soler. Beca beci komzur, nazuk wokto ehón, sóhi Arkanore hamla gorí, kobza goríyore ziti fare de pozicon asé. Ehón tuáñra zodi añáráre modot goríle post diyóre, tuáñra zodi añáráre zodi modot gorí ei musolman inore hótom gorí faille, ar zodi kamiyab óile, añáráre zodi tuáñra decór raza banaile Arkanor, tóile añára ekkán cánti goríyore tuáñrar loiyóre mustakbalor mazé zaste uggwá Bouddho dormor duiyán dec hísabe añára cúndor gorí mili zuli tái faijjum, en hoiyóre zaste war galaiyóre ei fouj koci ibá Moge goráiye de. Mog bekkúnore to dóra no za, kintu zehetu Mogor lidar ókkole zaiyóre goijjé goi, montrir fua zaiyóre goijjé goi, ei hísabe ei jinis yiánor zimmadar Mogore dóra za. Te yián tariki toror uore mujrim Arkanor hon óilde Mog. Zetará zedin niki musolmanore hóraf niyot ainne, musolmanore hótom goríbolla dilor mazé arzu foida óiye, ei din zaste itarar uore Allar gozobe elahi nazil óiyore, itarare Allaye cásti diyé de hísabe, ei cástir mazé Rohingya fori giyé goi decótte hísabe. Kintu tariki zimmadari yián Mogor. Yián zaste añára tarikor mazé fair. Te Allaye jaisa ko waisa, Feraun ko Musa honor zoriya ei Bormar foujiye Arkanot tará endilla gorí zulum setem goijjé de, ítara hoó de ki uggwá zoñra fadde uggwá Mogor lot faile age Mogore mari félaibi. Endilla hoiyóre Muribine Rakhain tu giye pathoma, Rakhain gotta bole. Endilla gorí ítarare kotole am garot goijjé. Kiyólla? Ítara endilla ekkán zulum goijjé de etolla buli Allaye cásti diyé. Tóile ítara 1784, 1784-or mazé Arkanore kabez goríyore, dohól goríyore, endilla zulum ottacár goijjé de, zin zaste tarikor mazé leká asé, zibáre to asóle war crime hísabe íbar insáf on foitto, genocide hísabe insáf on foitto, kintu étto mazé alomi toror uore endilla ekkán jinis silsila no óiccíl de hísabe tarikottú zaste yián endilla hono ham no. Te hotá óilde ki buli hoilé, 40 bosór foijjonto zulum ottacár gorónor zoriya lak lak Rohingya ókkol, Mog ókkol, ekule zaste Bengolor mazé tará sáhara loibolla accíl de asé. Zin zaste Rongpur, Dinajpur, Borishal, Koksbazar, endilla zaga ókkolor mazé sáhara loiye. Te añár hotár point óilde ki buli hoilé, ei Rohingya de Mogor afosor dondó, tarár ducmoni, tarár Rohingyar uore hóraf niyot, yiánor zoriya ei Arkan añára hárai félaiyi. Te khair, 40 bosór foijjonto zulum ottacár goríyore tará zadde obostár mazé iín bordac gorí no fari, Arkanor refugee ókkol zin Bengolot accíl, tarár ode ode inti táiyore nizor azadi faibolla kucíc goijjé de guruf uggwá accíl Bucáin Miyan andaror mazé, tará yó tahárik salaiye. Ar éttor mazé Borma loiyóre, éttor mazé accíl de British loiyóre, tará daste dondot foriyóre, céc foijjonto Rohingya adde Mog ókkolore sámne diyóre, Britice daste Arkanore hamla goríyore kobza gorí félaiye. Suror hátottí dhahaitor hátot foijjé de eriya. Te Britice 1824-or mazé Arkanore kobza goijjé, gorí baade eçe tara cánti anibar namor mazé maincóre cácon goijjé. Toi yíanor mazé ze manúic ókkol niki Bangladecót, Bengolot accíl, ehón na Bangladecót, Bengol accíl, din ti wapes aiccé manúic ókkol. Toi wapes aiccé de Mogó aiccé, Rohingya aiccé. Ziyánore ehón dase Borma hókumote jawaz banai. Ei manúic ín Bengolot aiccé de ín Arkanor no hoi dabi gorer de ín asolor mazé Arkanor asol muwatin bacinda, zetará Bengolor mazé sahara loil, kintu ítara wapes giyé. Ítara óilde Arkanor zominor hókdar Rohingya ókkol. Tóile ehón Bormar hátotti Briticor hátot giyé goi. Te Briticor hátot zaiyóre ódode gulamir mazé Arkan fori giyé goi. India abar Japanor hátor mazé 43-or mazé giyé goi. Abar inti 47-or mazé Briticor hátor mazé aigil goi. Tar baade Britice 1948 Januari 4 tarikor mazé Bormar ekkán hódmoktar riyasot hísabe azadi diyé. E azadi diyé de ottór mazé Arkanore daste Britice wada goillé, alok tolok wapes Arkanor hókumot Arkanore dibe hoilé, ódode tara Sarasime giyé de daste duadin mazé de tarar plan hísabe Arkanore ódode Bormar part hísabe eta golai diba lagi. Te Bormar part hísabe golai di di hísabe ei 48-ttú loti aijja foijjonto ehón Arakan Bormar kabez hókumotor matahátor mazé koloni hísabe uggwá gulam dec hísabe ehóno asé. Yián óilde baitta histori onorar muúntu boyan gorídde. Tóile Arkanor azadi háranor fisé, Arkan ekkán asé de manúic bekkúnore gulam banaibar fisé ek nombor mujrim óilde Mog ókkol. Ehón Moge nizor hosúrire luwaibálla tara Musolmanore bahana diyóre Rohingya hoó de Arkanor mazé nai, e zominor mazé Rohingyar honó hók nai. Rohingya hoó de Bangali, Bangali hídun añárar decór mazé sur gorí goillé de kouwan kalla. Endilla hoiyóre ehón Moge zetará Bormare dhahái aní gulami zindigi gorái diyé Arkanor maincóre, ítara ehón ódode Bormar loi mili, zibáye 237 bosór age añáráre gulam banaiyé, ibár loi miliyóre Arkanore tara hókumot goittó sar, ar faille Rohingyare bad diyóre Arkanore ekkán Borma hókumotor matahátor mazé federal self administered elaka hísabe tara faibálla kucíc gorér. Zodió tara Arkan azadir dhakó tara dede asé, tara yíanolla fouj banaiyé, tara yíanolla siyasi parti banaiyé. Ehón Bormar loi miliyóre keéngorí daste ehón Rohingyare hótom goríbo, Arkanottú furaibó, e plan o nokcá kodom or uore ítara soler. 237 bosór age zendilla tarár niyotor mazé kót accíl, tarár dilor mazé hóuf accíl, tarár dilor mazé Rohingyar uore ducmoni accíl, yián ehóno ítara ziyata raikké, thíka raikké de yián dehá za. Onorá yó dekór. Tóile azadi faibar ottór mazé añárar Pongdungor mazé ítara zibá miting goijjíl 1947-or mazé, Februarir mazé. Tóile ére boiçókor mazé Arkanor azadir hotá ítara tulí faittó. Bolke tullílo. 10 bosór baade añára faisala gorí alok, sailé alok óiyum hoil, kintu hákikotor mazé tara yián no goré. Hotá buijjó né? Tar baade 1974, 75-or mazé Arkanore Rohingyar honó solla mocuwara sára tara daste namoré bodoli Rakhine Free hoiyóre tara banai dilo, nam bodoli felailo. Tar baade Bormar armi ofisar ókkol loi, hókumot loi mili tara Mog ókkole 1980 dur kanun uggwá banai Rohingya koumore dec sára zati hísabe elan goilló. Tar mane añárar decór mazé honó Rohingya nai, añárar decór mazé ze Rohingya asé, ín óilde bideci, Ítara stateless, ítara añárar decór húmki, en hoiyóre kanun banai, Rohingya koumore Bormaye kobza gorí raikké de kabez Bormar hukumote Arkanor asóli bacinda Rohingya ókkolore, zará decór malik, tarare decóttu bedohól gorí duniyair muúntu stateless, dec sára zati elan gorí dilo. Ín kanuni tour uore gorár asé, kintu tara eddur loiyóre cánti no, bolke zeéñtte niki Rohingya koumor estekamot ze difa dekílo, tara surrender no goré, cúñço no, Mogor soddari mani no lo, Bormar soddari furafuri mani no lo. Tar baade zulum sáte mazé, soboror sáte zindigi goré de obostár mazé tara eker for eke 37 operation, military operation goríyore Rohingya koumore jismani tour uore, zeheni tour uore, nosol koci goríyore tara dec zitara asé, tarare decóttu nili zaibolla, foran basaibolla decór border cross goríyore Bangladecót ar oinno oinno decót zaibolla buli mojbur goríyore, aijja añárar 50 lak Rohingya koumor 5-6 lak Rohingya Arkanot asé, bakigun bekkún dec bidece bederbilla obostár mazé foóñsi giyé. Tóile ere tariki silsila zodi añára sai de óile, fottiyot añára ki fair buli hoile, ei Arkanor sorzominore daste galiye kini tour uore hámica ocánti goron, decór bútore problem goron, fasad kaim goron, Bormar loi miliyóre kisim kisimor conspiracy goron, ín bekkún gorí aiccé de hone? Mog ókkole. Añárar ek nombor ducmon óilde Mog. Ei Mog íne aijja nize gulam ói baade yó azadir faisala goríyore azadi saádde endilla daste añárare hensong gorí ban gorí hoileyó tara nizore nize azad goitto sa, kintu añárare tara gulam banaito sa. Ei nainsafir uore ehón tara soler, añára halotor mojburir uore. 237 bosór mani sair fistán, sair fistán, añára sair fistán daste ei zulum ottasaror de gulamir ze ekkán niki doldolor mazé añára baziyóre, añára sair fistán ehón daste gulam hísabe zindigi goríyore aiyí. Te añárattú ze zinda dili, gairot, hámiyot, juc accíl, koumor, wotonor ze muhábbot accíl, iín ek fistánottú ek fistán, ek fistánottú ek fistán, dui fistán bade tin fistánottú cúru goríloti añára mazire foórai giyé goi. Mazire foórai zai bade gulami yián honódilla foran basi táke de yián azadi buli mone gorí, ei obostár mazé añára zindigire gorí aiyír. Toi tariki bul ziyán óiye Rohingya koumottú yián óile ki buli hoile, nizor sorzomin, nizor zominore nize hoñri dóriyore, Mogor mukabela goríyore, ehón zendilla Hók Jamate gorér Bormar mukabela goríyore, Arkanor mazé tiki táibolla kucícore daste himmot no goríyore, tara zomin sári aigiyé goi. Zomin sári aonor zoriya añára zominottú mahárum ói giyé goi. Te añárar zominottú añárar aksoriyot zetó mazé baáre nili aigiyé, ze olfo solfo asé de inore kessú gorí fare de hálot nái de tolla Moge inore kobza goríyore zulum ottasar ehóno gorér, age goijjé, sámneyo goríbo. Te ei hísabe daste añárare Mogor tabedar hísabe rakíyore tara hókumot goríbolla bafor dec Arkan, fatherland Arkan, fatherland Arkan free hoiyore daste tara goríbar cópno ókkol dekér. Tóile bái, en ókkol hotá iín to kessú silsila war mazé zehóno tái din onora pec goijjí. Tóile añárattú ki gorá foitto? Rohingyattu faisala loiyore añárar Arkanor sorzominor azadi hudmuktarire hótom goijjé de hone? Moge. Tóile añárattú tíaiyore añárar ze decóre azad goríyore, añárar decór mazé añára mozbut óiyore tákiyore, e zitara zulum goijjé azadir hélaf, Rohingya guna Arkanor riyasotor daste huddari, endilla azadi. Yiánor bagawot goijjé de goddar ítarare sáza doón foittó de añára Rohingyattu tarare. Añárattú tará golti goijjé, tariki dor uore ek fissán, dui fissán, tin fissán, sair fissán óite tará dasse zulum ottacáror mazé sát diyé. Tóile añárattú taráre sáza dibar zagar mazé tará ehón soddar boniyóre añáráre sáza der. Tará ehón nizoré soddar koilai añáráre gulam banaitó sar. Hotá buijjó né? Tará husúrwar, añára óilde masum, añárattú honó husúri nái. Aijja tará añárar uore galib óiyore añáráre gulam banai, añáráre duniyaittú mitai felaibólla, Arkanottú bedohól goríbolla tará fáisala loi raikké, ehóno ítara e fáisalar mazé mozbutir sáte kaim asé. Te etolla 237 bosóror musalsal tariki hákaik ókkolore sámne rakí, añí Rohingya koumore yar age ze part ókkol hoiyí, inor mazé boyan goijjí de ki buli hoilé, Mok hoó de iín añárar dustó ói no fare. Mok hoó de iínore biccác gora zai no fare. Mok hoó de iín añára mili tái no faijjum. Kiyólla 237 bosóror mazé añára saiyóre aiccí, ehóno endilla, ageo endilla, yar ageo endilla. Tóile tará 1784 or zibá niki mamala, ze kéla tará saccíl, íba ehóno tái giyé goi. Yá yó musolmanor dobdoba barer, musolman ókkol lóde beca beci dasse torokki, musolman ókkol kúcahal, musolman ókkolor hotá beci soler, musolmanor tofaddun sakafot, iín dasse Arkanor beci aiyér, bari aiyér dekíyore, ze hásot fiyún, xenophobia hoó de ibá English or mazé. Yián loi tará dasse Bormare dahái nil goi, yián dil ehóno tái giyé goi. Yián honó roddo bodol no. Tarár bútore óde óde ek fáisala Rohingyare hótom goron. Noóile Arkanor mazé Rohingyar dohól ói zaibo goi, Rohingyar hókumot ói zaibo goi, Rohingyar dobdoba baribo, Rohingya torokki óibo, añára tarár fisé tái zaiyum. Yián óilde asól moksod. Hotá buijjó né? Tóile aijja añárar ze Rohingya baf bái maa boin ókkol dec bidece sirasi toiyóre asé, dec sára ói giyé goi. Yiánor fisé Mog adde Bormar zendilla niki husúri asé, endilla muháseba gorí sailé añára nizor husúri yó asé buli añárattú ekrar gorón foribó. Kiyólla añára hárai félai de añárar decóre dubara dohól goríbolla, dubara faibolla. Añára zeddúr kucíc gorón foré, eddúr kucíc añára no gorí, illa kissú kissú maincé tará cesta goijjé, kamiyab no. Tóile báiyain ókkol, ehón ei hálotor mazé añárattú aijja din ibáre zikriyat hísabe yad goríyore, añárattú ekkán dec accíl, añárar deccán añára hárai félaiyí, añárar deccán añára háraiyóre aijja dec bidecor mazé refugee zindigi, dec sára stateless zindigi añára dasse así. Ei hísabe hálotor mojburir uore añárattú dec sáriyoré foran basaibólla on foillé yó, kintu yián añár dec, añáttu dec asé. Te añár dec añáttu loon foribó. Ei fáisala yián Rohingyattú dubara gorí faro foribó. Ehón añára sailam Mog loi mili táibolla, añára sailam Mog loire azad goríbolla, añára sailam Mog loire ekkán dusti hamdordi rakíyore Bormar muhálef gorí dec azad goríbolla. Kintu yián ehón buzí faillám de añára sombob no. Yián sombob óibo de, zodi añára Mogor tabedari gorí, Mogor gulami hísabe, dui nombor citizen hísabe Arkanot añára táki, tará decóre hókumot goríbo, añára reayot hísabe tarár gulam boni táikkum, dui nombor citizen. Te yián óilde tarár moksod, ziyán niki añára kobul gorí no farir. Te añára raijja endilla gorí zulum goitté goitté añára dec bidecor mazé zeto foóñsi giyói, Allah dile añárattú foóñsi lekáfora gorí faijjé, duniyai dekí faijjé, hálotore buzí faijjé, siyasi ekkán daste añárar bútore noya bedari cúru óiye de hísabe añárattú añára hárai félai de añárar madare woton Arkan. Yiánore dubara azad goríbolla añára bekkúnor uore tariki zimmadari fore. Toi ei hísabe ítara zettót mazé añárar loi sáth no der Mog ókkole, tóile añára Rohingya zetará así, ei Rohingya ókkol ze daste asé Arkanot, ar yiánore Rohingya traditional homeland hísabe Northern Arkan asé, yiánore daste añárattú ekkán añára Rohingya alok dec hísabe óile añárattú faibolla buli kucíc gorón foribó. Ei yiánor joddojohod óile asól. Tariki posmonzorore moddenozor rakí, onoráre yad delaiyóre, ze hotán hoitám sair yián ki buli hoilé, ei jinis yián goríbolla buli siyasi safaroti enkelabi hátiyar wala joddojohod jari gorón foribó. Alhamdulillah, añárattú yián jari asé. Ei Al Bedaya Tribal añárattú cúru gorá foredde hísabe, alhamdulillah, aijja 7 bosór lóti ze jamaat faáror bútore goillé, Arkanor azadi ar Rohingyar hók defa goríbolla, íba ehóno thík asé, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tóile ehón báiyain ókkol, añára tuáñra bekkúne miliyóre, ei difayi kuwot íbare mozbut goríyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyre mozbut goríyóre, añárattú endilla decór baáre siyasi safarotor tim kiyadot kaim goríyóre, añára zodi kucíc goillé, combine force hísabe decór baáre asé de manúic, decór bútore asé de manúic, faáror bútore asé de manúic, decór baáre asé de manúic, ín bekkúnor ekkán muttaheda, ekkán reconciliation goríyóre, ezon arzon loi asé miliyóre, bahemi sola mocuwara loiyóre, añára zodi uggwá boitók goríyóre, añárar ze gulamittú azad óibolla buli, añárar hók añára dubara faibolla buli, añárar asóli bacinda ze thaim tar situation ore restore goríbolla buli, ín Bormaiya de Moge no de de hísabe, dibolla razi no de hísabe, añárattú ar honó rasta nai de tolla, Arkanor ekkán tukura zomin, Rohingyar namor mazé, ziyánor mazé Rohingyaye azadana tour uore nize sáde zindigi, nize sáde zindigi, dórom forom, ektesadi, elmi, samaji, ínore asé azadir sáte goríyóre, Rohingya koumor bahaisiyot uggwá cónakti, Rohingya koum hísabe ekkán decór malik hísabe nizor tokdirore nize fáisala goríyóre kaim goríbolla dorhar. Ei yíanolla buli daste añára tuáñra bekkúnottú aijjar din yíanor mazé ze zeddur mazé asé, eddur mazé sinta gorá foribó. Aijja 237 bosóror mazé ze báiyain ókkol lorai goríyóre cóhid ói giyói, ítaralla dua gorá foribó. Ze baf bái maa boin ókkol cóhid ói giyói, taralla dua gorá foribó. Aijjar din ibá uggwá beci boro din. Aijjar din mane 31 tarikor hotá hoidde, advance añí onorare tokrir gorir. Tóile añárattú nizor daste zominore ziyata gorá foribó, nizor demagore kúliyóre akole solim loi fáisala gorá foribó. Añáttu zomin asé, añár zomin añáttu laibo. Arkan añárar zomin. Añárar zomin ítara kobza goríbolla, añárar ze aslaf ókkol accíl, añárar maa baf, dada dadi, hoda guctí, nosol tiyaz asé Arkanor mazé. Malik hísabe te aiccé de, ítara foiñsai na añára, aijja añárattú dec nai de no, añára dec sára zati hísabe elan goijjé de yián golot, añárattú dec asé, añárar dec añárattú lon foribó hoi. Fáisala goron. Onora fottí Rohingya hár fordo bosóror zimmadar. Te yián gorí faribólla ze torika kar asé, yiánore añí daste yar age yó boyan goijjí onorare, fate fate, aijja yó dubara hoitám saidde ki buli hoilé, aijja Arkanor 237 bosóror gulamir din ibár mazé añára nizore gulamiyotottí, nizor decóre gulamiyotottí, foror kobzattí añára keéngoríyore azad gorí faijjum, yían uore fáisala goríyore añára beggúnottú mili zuliyore ham gorá foribó. Rohingya koumor ekmatro zorurot 10% ziyán baki asé, ettefak ettehad mili zuli ham goron. 90% Rohingya koumor zoruriyat alomi tour uore, siyasi tour uore, safaroti tour uore, ground tour uore, ín muhaiya asé de dehá zadde hísabe, baki ziyán niki añárattú Fus hoto jam start dile gari bazar, betari boni gele goi jam start do fore. Ar uggwá betari te bamse bol gorai do fore. Endilla añára tuáñra bekkúne miliyóre jam start diyóre, ehón ziba niki tahrik soler, Zefair matahator mazé self defense, ibáre hátot loi, elómwala, fonnawala, talim yafta ókkol, unicá mastor ókkol, juwan ókkol mili, añáratte añárar azadir joddojohod ore bhumika nito foribó. Yián liki añárar tariki zimmadari. Yián hár forde bosór Rohingyar uore lazim. Tetala báiyain ókkol, onora aijja ziba 31 tarikor din asé, ze dinor mazé Arkanor azadi añárar hátottí giyé goi, añára azadittí mehárum óire mokbuza decót, gulamir decót tákiyóre, gulam óire dec sáite mojbur óiyi, halotor uore dubara añárar dec añára faibálla, añára tuáñra beggúnottí kucíc gorón foribó de yiánor faisala onora goró, gorí baade nizor decóre nize azad goró. Azad hudmuktar ekkán Rohingya riyasot kaim on, yián añárar asól moksod, yián sára ar honó hól nai. Zedún goríba goró, ítara siyasi toror uore hotá mani no lo. Ítara añárare keéngorí añára zai no faijjum, Bangladecor refugee camp ottú keéngorí añára zai no faijjum, baade keéngorí Rohingya guli no faribó Arkanot, yiánor mazé tará mukammal faisala loiya. Añárattí añárar faisala gorón foribó, añára faisala gorí añára toiyar ói, añárar zomin añárattí hásil gorón foribó. Incállah, summa incállah, Allah sailé yián asanor sáte ói fare de rasta asé, bocorte ki añára Allar Rosulore mozbutir sáte dóriyóre, fura Rohingya koumor mustakbolore saiyóre, Allar rezamondi hásil goríbolla, añára nizor jan mal kurban goríbolla toiyar ói zaile, incállah añárar ekkán dec añára hámaha faiyum. Ei biccác añátte asé, tuáñra endilla uggwá biccác goríyóre ei hamor mazé cámil óibolla buli onorare am dawot pec gorí. Aijja 237 bosór ei gulami zeheniyot de gulami dec, yiánore keéngorí añára azad goijjum, yiánore daste faisala goríyóre, yiánor mazé cámil hal óiyore, yiánore mumikká theliyóre ham gorí zaibolla buli toiyar óibolla onorare umumi tariki zimmadari yad delaiyóre dawot pec gorí rai. Acá gorí incállah onora buijjó buli. Onorar bái Muhiuddin, Amerikattí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.